Pini disubaya long aru nong tingdi red ke nong asai kedeng po. Bernarja ada tatum lang nirja pen di pubas pacheleng dunsi apan di pubas counter along an kahomridang. Lasan sepini ni phaing ko rage thomarni aru ache klodeo pani constituency kaparlo learner jang kangara datum dipuan kesam kewang kasik sak penajok ihum hem konglong mate bas ihum longpono laso bas kachelengji ke mesenji aphan rong asorgari gambora lapen gambora penchenglok pinangan ke thegeding atum chelang si dipu bas counter atum pen jingki chethandam labang so kadu kawe alam jingki chethan tekang si tarik ingko rake thomar ni pen lang nirja pen dipu bas pacheleng ponji pusi cheparai pon Bokazan pen division kramsa report Northeast Pay News Tang de nang litum pini la bangso garia lam puthak nang litum gedam ke ada pen pidong nang thanon la pini ni phai chiklo lo la si pini si misena beta kini ke lalo nilitum ladak lang nirja lang mili bonirja arat atum aphan isi hidung ha puruk pen nilitum ladak kedu kedam sebuti sanse angbong pen nilitum kedam kewang awarsa aphan kamya kedu kisung du asla songbong pen nilitum pini asona bangke isi nilitum ningarong abita sansi nilitum chekhlang lo timal putang te pini nilitum ha dipu an nilitum ladak mojoda sokari gamura diliki along kaprek arong asara tum lapen mikarasa lapen nilitum angbong thengtori mutor pen nilitum damsi palipen ha ladak nilitum kacing kicet handam long nilitum official arateng pen nilitum da rong aratum makinang ateng pen nilitum lo pajir damateng pen nilitum aphan nangdeng dun temilo nilitum kicet handam temilong si pendap pen bangke nilitum ladak rong arlo pen nilitum adap school kedamatum college kedamatum na office kedamatum pendang lo kado kawe lo han tujoratum doan sitame labangso apa talong pen dun si nilitum kepale dunangji apor arnia an sitame nilitum chiton thei po la adap baji troksira chitti mapor pen ladak national highway pen bar pon pen hadikuan nilitum pale longpo nasi ladak lam nirja pen hadikuan nilitum kedam kewang awarsa an nilitum pini tinggi di tandang lo lapen pen misena beta pen ajoksi ini nilitum rara ni hateng pen playing kon lo lasi kenap arni pen bangke asu apor ateng ni to kena ateng pen tum kon lo lasi dam long ko kusi ini labang so nilitum kedam long pen beta kemi long kemil tang de apor bangke kon pen tong baren ni da pen apor ke nilitum ladak rong pen bangke adap baji trok si pen damsi ha national highway pen nilitum baji proxy la chitin pen bangke barpon longko hadak la anak up bopen si dam longko hadak pen ke bang ke na chowai thu bangke na ka chowai thu bangke nilitum aphan ke la ke baji isira achitin apor si nilitum phan latamen ang khandun ba Lasan sepini long king tia rong arong asar arit along sarlar resort ejang plengdun pleng sarpo atompet jeng toy jeng ni aru nong chingdi red kenong asai keklempon bangso asai ke deng pon lagi singhason jutang aterang pen sepatir pipon hago penta karbiatum lapuson red kenong asai sitami klembom bangbom si non pertemindar kangtang an sitami bangso red kenong asai sitami klempon bom sitami non karbiatum ke obe chuprek chu akai amat lahai aron ajutang prai bom asonsi theklong bonta non laposon rit kenong asai keklem risu ejang atum jer kedam jengto jeng ni keklem ke jutang kepang chola bet jelang mi pik khangja
Manjaben Kiran Hanse report Northeast Pen News. Tidak, kalau itu pinidak singason angkang matidak di Subay, longki inti arong along, itu singason karbi jutang terang ahin pen, karbi mati aru nong cingdi, bang suasai kedeng ke itu hakoi pi puang thun, itu majutang, itu keklaim medam ang thun, pasua jutang, ansusi pasti thang thunang. Ahok lo itum pini ke kemalong pini kili dam di tadu thai ke chokam di thai tami tu ma tokan no ki do ara tum phang tami pachini nak tung ke mo pi ansu se kithan bati chipari ponang te bangso asaya mo bangke itum racharia song pulai udam kali itum lake itum isi culture mate jutang amo ansu se ke pangcho ba pachithang suamu sing tung de apal itum nona bangke aru nong chingdi adet kali itum jutang lo sona son dupik je hemwa hi ke anamo puno ba ritan rit ke nong amo ba jir damo tame du asi ansu si tame lahai amo tame tum ansu se claim ke dam dia fans tame ini ke hang do klapen da ke thegi dinga tum tame ba claim dam amo ansu na ka situ du ni fansi media hoi pen tum fan chuning ri lo je ansu se pachi thang ponang ba ansu se pangchonang itu mi thang jutang karbe jutang ansu pangchonang sini bangso media tumpan pace thang tumpan ning hang lo kardong piklo na sila bangso rinong cingdi tibi rangkok alam thiglo puhlo na te hala bangso hut embol ekiri putapu dum kiri tapu la so ang huti kibi la so ang thun bang bom si rigenong mate jir ke dam la puson dolo la si rinong cingdi aru nong cingdi aru ciklo si la bangso nong igi la so ke nong hut lụt khi căng thùng là bộ son đôi lụt khi căng thùng là bà ta luôn bằng xí in thùng làm này luôn pen là tiền lòng bên thùng pot là gì tiền lòng ở Parman cái là tương bật tiền lòng ở vũ xí bên xí thùng đi đâm lót nó bị nhiều bắc lạnh là son này lót là thế là so vàng bom bên xí là thuồng thun phiền thun bên xí nhưng là tương ta là riêng nông chính đi thì people sẽ bị năng cọc rồi là số cái biết cọc ở dưới này cái là tương ta phi bang này tương vì mi tương bắc lạnh clip có thể viết được pot là gì là số cái viết đẹp gì ở phan thì tương ta chèn ít thôi là tương cái chèn bọn nó là thế là số cái thuồng phun thiang thun bill đại đi bữa sử từng cái bill là sự bình tốt thoát ta ari nong ching đi cái bill năng có cả rồi chiếc lô xin nong chiếc lô cái break là buộc sai cái luôn bị bể là trả ari nong ching đi buộc là buộc son này luôn